Lëtzebuergesch, Einfach a visuell. Moien, an dësem Video kucke mer d'Adjektivdeklinatioun. Op där enger Säit ass den Nominativ an den Akkusativ, déi hunn déi selwecht Form. An op där anerer Säit den Dativ. An dësem Video konzentréiere mir eis op d'Form am Nominativ an am Akkusativ. Huele mer e Beispill, Den Auto ass nei, den Auto ass flott, den Auto ass deier. Steet d'Adjektiv hannert dem Verb, changéiert d'Adjektiv net. Si l'adjectif est derrière le verbe, il change jamais. Is the adjective behind the verb, it never changes. En anert Beispill. Ass d'Adjektiv virum Substantiv, op dat et sech referéiert, ass eng Deklinatioun obligatoresch. Si l'adjectif se trouve avant le substantif qu'il décrit, une déclinaison est obligatoire. If the adjective is right before the substantive, before the noun, it needs a declination. Fir e männlecht Substantiv ass dat plus en. Dofir ass de Saz korrekt, Ech kafen en neien Auto. Éischtens, d'Adjektiv ass hannert dem Verb, do changéiert näischt. Zweete Fall, d'Adjektiv ass virum Substantiv, do ass eng Deklinatioun obligatoresch bei männlech plus en. Wéi ass dat fir déi aner Genren? Also männlech, Ech kafen en neien Auto, plus en. Fir weiblech, Ech kafen eng nei Blus, Blus ass weiblech. D'Adjektiv kritt keng Endung, dat changéiert net. Sächlech, Hiem ass neutral, dofir plus t, Ech kafen en neit Hiem. Bei Pluriel ass de Genre egal, Ech kafen nei Kleeder, dat ass plus näischt. Also nach eng Kéier, männlech plus en, Ech kafen en neien Auto, weiblech plus näischt, Ech kafen eng nei Blus, sächlech plus t, Ech kafen en neit Hiem, Pluriel, männlech, weiblech, sächlech, Ech kafen nei Kleeder plus näischt. Nach eng Kéier als Verglach, Den Auto ass nei, d'Adjektiv ass hannert dem Verb, et changéiert näischt. D'Blus ass nei, d'Adjektiv ass hannert dem Verb, et changéiert näischt. D'Hiem ass nei, d'Adjektiv ass hannert dem Verb. D'Kleeder sinn nei, d'Adjektiv ass hannert dem Verb, et changéiert näischt. Ass d'Adjektiv hannert dem Verb, changéiert näischt. Huele mir eng Situatioun, Ech ginn op eng Hochzäit, wat soll ech undoen? Voilà, Box ass weiblech, dofir plus näischt. Hiem ass sächlech, neutral, plus t. Kostüm ass männlech, plus en, mee oppassen op d'N-Reegel, Krawatt ass weiblech, Schong sinn am Pluriel, dofir plus näischt, Mantel ass männlech, plus en, mee ouni n. D'N-Reegel gëtt applizéiert. An dann de Kaddo fir d'Koppel war grouss an deier, dat heescht plus näischt, well d'Adjektive sinn hannert dem Verb. Nach ee Beispill, De bloen Auto ass flott. Auto ass männlech. Blo gëtt deklinéiert, well et virum Substantiv steet, plus en. Flott gëtt net deklinéiert, well d'Adjektiv hannert dem Verb steet. De bloen, flotten Auto gefält mir gutt. Blo a flott gëtt deklinéiert, plus en. Gutt gëtt net deklinéiert. Dës Explikatioune si fir d'Adjektivdeklinatioun am Nominativ an Akkusativ, männlech plus en, weiblech plus näischt, sächlech plus t, Pluriel männlech, weiblech, sächlech plus näischt, awer just wann d'Adjektiv virum Substantiv steet.